Nawna thérapie. Salamu alaikum. Nous salminons ku kawon don partager le live mettez le cœur. Voilà. Nawna thérapie. Bonjour à tout le monde. Hande de mari toɓɓere molanane nde waweten sendodade muɗum ino tawa eɗen non toɓɓe buyi emen miijoto ɗo aray banadama on ko duwa ñawdade ko immorde eɗen nawnaje e ɓandu yam la bana adama non duwa dikkude immorde e nawnaji heewɗe nawnaji no ton ɗen anda ko nawnaji ko ɗum addata ha buyi emen sikka goɗɗo ko duwa ñawdade ko immorde e nawnaje naɓayɗe goɗɗo labtani ma naɓayɗe goɗɗo fi nawnaje ɓuuri ma ko nanditi hen la ma naɓayɗe goɗɗo mojjo la partagez le live et mettez le cœur. Partagez le live. Merci. Ko woni haqiqa on yimɓe ɓen no ñawdade yimɓe ɓen no duwa ñawdade immorde e ñabbeli wondigalji bonɗi wondigalji bonɗi nawnaji ɓurɗe hulɓinade ka hoore leydi ɗo yimɓe ɓen no duwa dikkude immorde e nawnaje mawɓe bomɓe sinnama ɗo mawɓe bomɓe wona jibinɓe maɓɓen tun bal ko newɓe maɓɓen kadi buyino duwa ñawdade immorde e ɗen temmeje buyino duwa dikkude immorde e jamfaji weldiɓe andi buyi emen hiɗen ne a needi weldiɗo ma on hiɗa duwa halfinade e makko ɗum nanta ɓenna hiɗen halfodiri sa andu bone ngol konkol aɗa hiɗen halfodiri a wattatawa makka yewta ko andi e ko anda sabatirata pi buyno duwa ñawdade immorde e jamfaji weldiɓe buyno duwa ñawdade kadi immorde e gande penale ko ɓe jangi académique ji gande diplôme ji penale ko ɓe ɗayna tawata juuɗe maɓɓe ɗen wataɓe nafude hay hunde hey ko woni gandal koko nafata ko be tawa ko janguɗa woni kaka école woni kaka duɗal nafete an nafa goɗɗo go kadi mana tawa juuɗe maɗen ɗe gollay tawa hiɗa wawi wonde nokku wo ka wonɗa tawa goɗɗo ɗaɓɓitete fiya ñawdam mo lorra ko ɗum woni gandal tawa hiɗa dunci goɗɗum e nder jama hara si goɗɗo mapike ha yiidi e ma e nden lowre nde janganɗa ɗon a ittanaymo nden ɗon mapunde o yoɓe ko ɗum wiyete gandal ndaram no leyɗele ɓale son joni fi laawi fi ndiyam fi kisal sécurité fi lekki kon no waddi ɗum ko wiya ɗon no jangi ko fenande ko ñembowo o jooɗoto woni o ñemba leyɗele heccuɗe mo guluje e ganda o ñemba yimɓe ɓe nanda gurdam e none e aadaji o adda ɗum ça ne marche pas la copie n'a jamais fonctionné tu dois créer tu dois inventer tu dois réfléchir problème be sonja be no e nder makko lekki makko ki tawi noon na sonja on wonɗa ndaarde yaltina lekki ngo a yaw ñemba woɓɓe maccimɓe soroma ko nafoore on ɗum heɓata ko yontere balɗe ɗiɗi ɗum ɗon wallinama. Merci Eladji Sow Wuri Diallo pardon depuis l'Italie. Alpha Sali Barry, bonjour, partagez le live. Merci Halimatou, merci beaucoup. No ko ni famirte si en nani kaari no nawni hakkille men buy ko yahata
ko labtani ronki ko mocco si mocco ronki lekki ɓuuri naam ɗum ɗo ko noon e ñawdigu ɗo kono nan non miijorɗon piiji ɗin noon ɗi woniri boyno hatto jene ko wiyete kon thérapie fii honɗum fii yoɓe ndikku immorde e wondigalji bonɗi ko nawnaare ko ɗen nawnaaje ɗo woni hadde labtaani on waawma ñawndude par ce que ɗeɗon nawnaaje ko wonkinmaaki woni halkude ko yi'otaako e maakon ko ɗum woni ƴakkude ñaama bonna fes ɓeɓe yoton no feeti no jinda e laawi no yaa ara woɓɓe no feeti no dumba wonaa fof nawnaaje penaale ɗe haala to woɓɓe maɓɓe ronko faamude hiɓe jogii temmeeje immorde e wondigalji bonɗi mawɓe bomɓe needi bonde jamfaaji ka weldiga jamfaaji ka golli ko huwondiralji ka business merci Oumou Goundoupi jamfaaji gollideteeɓe hiɗa duwa ndikkude immorde ɗum sa blesse ko temmeeje ɗe woɓɓe goo yawata yiwde wondigalji pervers faasi ko temmeeje ɗe yawata dikkude labtani dikkintaɗe 95% ko yoɗon no luuɓe o ko mocco ils ont des blessures émotionnelles ko siko woni ɓe annda fiima ɓalejo noon hulɓinori so annda fii huunde o ɗaɓɓanay nde inde o ɗaɓɓana nde penaale c'est là le problème andi luttuɓe ɓen si annda fii huunde ɓe tefay fii mayre ɓe ɗaɓɓita fii mayre ɓe ɗaɓɓitana nde ndikka ma solution yaltirgal enen ko ɓuri heewde ko naafo so en annda fii huunde en ɗaɓɓanay nde inde penaale et puis ça passe. Merci, Master de Guinée. Merci, Dongaray. Buye men miijoto mo nawni ka labtaane maka lekki bale maka mocco c'est normal chacun a son choix mais ka thérapie men haalanayi on neɗɗon ko ɓuri heewde yimɓe ɓe si a dogii e ɗiɗo piiji a yiyaali lekki makin ton annduki alaa ton ta yalto e clinique naata e clinique yalta e clinique naata e clinique yalta e ndi leydi andi heewi si antibiotique kon ɗuuɗi ka ɓanduma bonnay tere maɗen ça je te dis la vérité ɗin ordonnance ji en docteur ɓe ɓe winde ɗin ordonnance ɓe anndodira oɗo windanima o ordonnance a yehi oɗo wim c'est les mêmes ordonnances c'est les mêmes antibiotiques si hewti quantité eɓɓore gono toon an e ɓooƴe on waynodiri ko ɗum woni o jalis so kay joni ɓe addante on ko loota ƴiiƴam monna par ce que ko lotta ƴiiƴam ngo nga ɓanndu maayi kaɗa parti maayi ƴakki comprimé ha boni ɗi antalgique ji ɗon ɗo jedde o muusu ɓanndu bonnay heyre mande je le jure c'est toxique ko no woodi goɗɗum e ɗen lekkele sa jonni ndowru maaya sa jonni ndowru maaya sa jonni gertogal maaya ɗe lekkele ɗe wonɗa ñamde ɗo donc anndu an e ndowru an e gertogal ko dose seeɗa woni hakkunde mo a yeyno oɗa windanima ɗum ɗo a muuɗi ɗum ɗo fof dose on noon ko wara e ma ko an timmiɗa hattima parti ma wona ɗo ñande o to rondeɓe artireɓe gana heyi woɓɓe e mawɗon ko thérapie ha to jinima ɓay noon buy no andi fi thérapie buy kadi anda fi wurna woɓɓe sa yewtiɓe fi thérapie ɓe jooɗoɓe miijito ko mocca o winday woni tari Allah dandu goɗɗo galaaɗo Allah wi sa anda lando sa yi goɗɗo no waɗa goɗɗum an ta aru fira ta fira hoore ma des interprétations de bidon lando mo ene qu'est-ce que ça veut dire comment ça se fait mais miɗa sikki miɗa mi tadi subconscient makko sona ko programme maka ngandi makko pentirji waɗaɗi toon ɗin sus and jaɓata question
so yi kesum ko yo yettu ngila pentiri wi kingi ngilo ande wara pentira nde hunde don o wewi tan aduna be ça n'a jamais fonctionné comme ça a andata ko a anda so na tuma andinida mo kala ko jahili e alhaaliji ko goto alaka horle do andu fu mo kala no majji e domaine jigo tamen do godo inde kaari no jang be sikka mo andi fu kaari ko gando be sikka koko jangi ko mo andi ko goddo go jangi ko mo anda hay e matière business ko domaine mo wonda e mo ganduda ko wona e mun ko nganda donc haray buye men no sikki mo nawni ko bandu ndu nyawndete andu no wodi ko woni fewjande bandu spirituellement ko goddo yiyata ko dum nyande dum do yalti bandu ndu benna kare maaji mais toujours le corps est là ko hanno dankoda dum don attu yawde merci Haruna so donc haray boyno hato jini en dikkugol immorde e wondigal tonga c'est ça la réalité boyno hato jini en dikkugol immorde e mawbe pom needi kabe ne ato dum don wona mawbe biwda e mumbe no wona mawbe needi den temmeje de jokkitete ka dewgal de jokkitete ka bureau de jokkitete ka golle de jokkite ka politique ça va détruire ta vie ton mariage ta santé mentale ta fijir dum may yimɓe ɓen no duwa dikkude immorde e jamfaji weldiɓe e problème ji ka business ji e janfodiral no wiimo ay o gollidal o huwodiral ko ɗum kala bane adama musidɗo ma mo yiwɗa ko haalana wohimo hooli mo o yi wohimo yurme an on siɗa mari jawdi e jungo makko jattude jogoɗa ko ñande ɓe frappatamo woni andaka may vollo frappé to wuta oui si jawdi no habbude mo yaw gera hettandi law ɓayɓe ƴoɓaymo bientôt dans les affaires il n'y a pas de pitié il n'y a pas de sentiment il y a des règles à respecter or you are stupid to correct your mistake. Dans les affaires, il n'y a pas de parenté. Ta hu dire goɗɗo ma wata sokkude. Ta gollude goto ma wawata uddoyde. En matière de temps, il y a des règles. Donc buye mon hatto jinen dikkugol immokote di jamfaji wondigal huwodiral beaucoup kono na ce n'est rien o ñande ɗum déclenche fetti ɓe dumbete lekki mo ngala ɓe dumbetake ɓe c'est à dire fetere suuɗinde no ɗon ko goɗɗo ko banare wona banane huwodirtake woɓɓe wontirana ɓe dogugol no yalta koko yoton no doga iwa e ndi leydi yaye no doga tun no ɗo goɗɗum feeti no gandade ɓay noon enen fodde conciɗin no laaɓi no tawede e peerahoy e dennaboy no huwodira no jog koko feeti woni haylade ko ñande waɗi degawi ɓenna ko Allah mooyi ko jinna ko ngande soti. Merci mon frère Kisso, merci beaucoup. Donc académique problème de gande goɗɗo janga duuɓi heewɗi no jooɗi no jangude no jonna espoir fenade o ko futur cadre yaltoya tawa sona jogagol kumbikum ɗo winda anda o ñande noon o fuɗɗa huwodireede o anda jogagol bik winda ko fuɗɗode e gandal kono na gandal koko nafata. Merci Abdourahmane Bari. Gandal hay sa wata windude mais tawi ko jogiɗa kon no nafude ma nafa l'humanité ida tawa e jangude
windu defte aduna o fof si tawi ko windata kon ko gollata ko nafatama an nafata goɗɗo ko fuus wiyata ke gandal ko enen tun jogii ɗum ɗon kadi gandal ha ka wonnen ko enen wiye nanata no inna jannguɓe ɓen ɓen tawa wata addude nafoore ko enen tun jogi ruttiri ɗum ɗon kadna ɗo tawa moko ba no dari mo inna jannguɓe men ɓe o wawata addude misigal nafoore immorde on ganndo c'est grave. Ça, c'est l'escroquerie intellectuelle. Si goɗɗo no jangi jaraka goɗɗo innayi mo jangi ara nafoore makko ɗe no yewtude yimɓe ɓe no hewta ton hewta ka wacca ka yima arayno e kene sa yehi ka hoore laawol a yi'e batte gandal makko ngal sa yehi ka labdani a yiyay batte gande maɓɓe ɗe sa yehi ka ndiyam a yari ndiyam ley ndi a anday sa fotti e wattiɗo tini a yiyay batte kono honto ɗum woni honto ɗum woni honto woni min nade ala mais ko honto woni ay Allah fa boy wonna ko woni wo hato jini e nyawndede labtani ma mocco ma lekki ɓale no goɗɗum no heccidi piiji ɗo woɓɓe wurinna hande kadi koko ɓe woni rewde ɗum ɗo ko nawnini ɓe attoɓe ukkade naata ndu yalta e ndu iida e o lobbomo yara ko ɗum nawnini ɓe ko ɗum bondi en nandi maɓɓe woɓɓe ko ɓaawoɓe yawde mocco en dañi maɓɓe fof taƴi immorde e penale naba artira woɓɓe ko waawa doggol data e ndu clinique iru yalta e ɗum ɓooje maɓɓe heere maɓɓe fof lanci muji surtout donc heƴƴe nden noon toɓɓere ɓe gandittinayi on vous êtes sur la page oyi donc a page Nawna Selli thérapie Nawna Selli thérapie na waajotoon yimɓe boy no waɗa confusion hakkunde ko wiyete thérapie e waaju nanda yaada waaju ko duwama waajade ko yummama bemma karam koma nene goto ma par ce que ɓe yiɗa ya mono iɓe faala ya wonu ka ɓe faalaɗo waaju haray o tigi no faala ya sange ɗum ɗo wiyete waaju accu baba accu nene accu meme accu fofu c'est ça wiyete waaju ko haala ko yurmu koye ɗaatu koye thérapie naɗo thérapie ko ndikka ce sont des informations wonno wadde thérapie o wala ɗaɓɓude ɗa welti ɗa moni a ŋaañi a ŋaañaake jawa jawata no yiiɗi ɗa waaji makko ala e ɗum o habboraaki ma puuttere ya fewota fe itte don des informations ko a nganndi sa ƴettay sa accay ko ɗum koye won diina faman chaa falyumin faman chaa ɗasi ko ɗum won thérapie waajino ñamuna ko fuus naafigankaako koye nder ɗum yalti goɗɗo sangi o ñande o jaɓi kono ɗum waajantoɗaamo haaju mum alaa e kono ɗum yewtanta goɗɗo ɓuri ko hato jini e mum woɓɓe no hato jini e yi'ugol yiite en addineede ɗum kadi ko ganda woɓɓe no hato jini e kasongo woɓɓe no hato jini e docteur ɓe ɓen ɓe henndoɓe ɓe buusa ɓe taw si ɓe faama ɓe rento e wanno maɓɓe ɗo kono ɗum waajantoɗa yimɓe kono waajantoɗa neɗɗo mo faalaaka waajaade kala golle kanko landima ya waaja mo na mere ɓe yawi yo donc woɓɓe aray ka paaɗo sikka ko waajotoro ɓe fuɗɗo nodde accu nengar accu an hiɗa anndi ko hitaande wonde wonde haa ka wonden ɗo iɗa faala hunnduko goɗɗo ko ya régle ko wona hunnduko maako an ala hunnduko iɗa faala yewtude haɗi créa page ya yewta ko faala yewta pour que tu veux fermer la bouche déjà pourquoi an a yaltata e ɗan gurda wi'igol a nanata sona ko wutuɗa nande donc ƴetten toɓɓere men ɗin ɓerde wonɗum noon woni addude haa tawata bani adama on no ɗaani haa o sikka
kanko nawnare ko ndu ɓanndu to ko ɗum ngaddata ɗum sifa noon ɗo seeɗa. Merci Diallo Saydou julde Ba, merci Salimatu Diallo. ko ɗum woni addude haa tawa bane adama on kanko fii nawnare haalete tun ko ɓanndu ɗum o yiyata ko noone no o neyirano ko noone no o jannirano. Merci Rasle. ɓenne tun garno nawni ɓe naarimo ga clinique so ɓenno gaynade moƴƴo no luubat ɓe ɓuuri ɓenno wurwuru na fou oɗa clinique gaynayi ɗon e clinique ɗo double ordonnance, les mêmes ordonnances. ɓenna ɓooje ɗen na jabet fonnuma ɓooje kala kerɗen tigiri lekkenen toon ko warayde goɗɗum wiyete antibiotique koko warata ko wuuri an noon ko a wuuri si ɗuuɗi an kadi a yahay ma a yahani goɗɗum yahaye ma feƴƴe jon noon ko ɗum addude haa tawa neɗɗo on c'est à dire o yiyata aduna on spirituellement, c'est à dire o wawata miijitanade hoore makko wata taskade hay hunde il est toujours dans le superficiel piiji feeñuɗi ko ɗum ɗon ko feeñi kon kala ko feeña no kala ko feeña ko yo fenu wenna ko jinna ko ñanne ko gere ko dabari ko gite ko penale hani miijitoɗa seeɗa ni miijiti ka rewɗa ton wondigal jima hu wondiral jima no jogorɗa hoore ma no wonɗa e ñamirde no wonɗa golludude yimɓe ɓe mais ça peut te rendre malade. Ono ɓayi la réfléchir c'est difficile wala wara ko sango ñaawa ɓeyɗa wi ko hunde ka tu vas payer le prix parce que dolle penale no jo yimɓe fenoɓe no jooɗi vivre de ça de tes bêtises ko ɗum ɗon wonma hewtinde ɗum ɗo koko wiyete kon le religieux. Si goɗɗo ñaamiri diina hunde nde Allah harmini automatiquement o yiyata ko laaɓi so yiyaali ko laaɓi o wata yettinde ko laaɓi. mi fillito kala ñaamirɗo diina c'est interdit. Allah soka e ɓernde makko nde soka gite ɗen soka noppi ɗi donc ko yiyata ko naa ko laaɓi ɗiɗo no jannga Qur'ana ɓe yaltida e faamuuji seertuɗi hara ko Qur'anare wotere ɓe janngi ko ɗum sendi ɓe ko noone no ɓe wuuriri noon e fin Qur'ana naa ko ñaamirɗum a landota ko joddi e mum a landa to joddi tun allez c'est fini c'est terminé tu ne peux rien apporter du bien jamais a wonta e nokkure ha nde dayga an a daygata mo noddata daygata tu vas toujours en fo ko ɗum yiyata neɗɗo on innama ko jolɗo sa fotti e makko si tadi a sikka aduna fof no contre ma aduna ala contre ma an woni contre aduna joni ko honto religieux jon ukkayma a jangata wondude iman a jangata ƴettu bikki winda a jangata wondude iman sadi a adin sadi ɓe adintina iman on ɓe arana noon gandal ngal ça ne se fait pas a wayliti programme a jangata wondude iman non ça n'a jamais fonctionné comme ça parce que hunde holla on iman mo joguɗa ɗon atto a jangude ko kanko wiyete iman no miɗa mari iman miɗa jangude non a addintini goɗɗo kon duwa attade taw ko ya jangu e nder landagol question ƴeewitagol konko hooliɗa konko attinaɗa hoolinede ɗon atto a jangude wala a heɓi golle ko ɗum yahata landoɗa waylita ƴeewita tu recommences à zéro darta fop ɗo noon no metti famna parce que le religieux c'est une maladie
Ça, c'est dans toutes les religions. Ça y est, qu'à church, qu'à église, qu'à synagogue, qu'à mosque, les religieux sont des affairements, des vendeurs de illusions. Koko waylita ko ya jang fama faamu on non jibina wiyete iman on ɗo wata jogade si a jogi ke iman a yehi non jangugol ko iman mo jogiɗa on fewjanayma ko on non duwaɗa jangude ko on no duwaga jangude ko on mo wondata e mum ko on no duwaɗa darorade ko on no fofirta mais tu es en danger parce que a attori ko duwa sakkitore Allah noddu yimɓe ɓen taw jangu si o noddi ɓe gomɗina o nodduɓe taw e taskagol tadabburu si o noddi ɓe gomɗina o nodduɓe taw e haqqilgol si o noddi ɓe e gomɗina si o noddi ɓe e finde nden fiɓu andi ko sa jangi wawa sendidirde ko laaɓi kon e ko laaɓa a questionna réexaminer ko hombo men suusi ka wonɗo hande yiltito ƴewito taw ko mawɓe mum ɓe hooli ko hombo men suusi ɗum arale ko ɗum woni diine ko ya yilto taw lan ene nene o geri gerali lan o barki barkali o aljanna mon ɗa haalde fi mollette gabru accimi yurno ɗum seeɗa kiinasi accimi yurno ɗum seeɗa yawru ƴewitoɗa mais c'est ça la religion ndaaro hakkunde annabi ibrahima alayhi salatu wasalam e allah ndaaro ko allah wimo ibrahima a gomɗina o inni o wee mi faala tabintinde imanango hollin a wi ko allah a wi ko allah ka a di wahayo a wilan ko allah ka min miɗa ɗo a sendidirde tawi ɗum ɗo ko allah ɓulla e yewtude eskugo jon noon way ko allah hollin ko honno warirta wurnira hollin taw pratiquement travaillement wona ɓe walotoɗo ɓe yaɓe juula makka ɓe walo ɓe taydana ɓe wildude ɗo karemaja pratiquement travaillement holli ko nene ma jokkama ko kawma wonma ñamude ko ɗo haɗi holli pratiquement travail holli a hoolaki holli hay kamen ga a haalade ɓen a hoolaki ñarale fof ko ɗum ɗo hooli anga hoolaki a ñamata huuɗo fof no ñamude huuɗo a ñamata huuɗo kaari no hoyɗi makka kaari no hoyɗi hunde kaari hikka ɗum ɗo waɗay weeɗo waɗali mo hoyɗi hoyɗali mo waɗali heɓay ɗum mo waɗi holli a jangata wondude iman no gandal mangal ko e nder landagol ƴewitagol humpegol tefugol ɗaɓɓitagol sikkitagol ko e nder ɗum ɗon ko ɗum jibinta iman no way wa résultat hunde wa conséquence hunde c'est un travail kono si goɗɗo heɓi iman jangale no way si goɗɗo hoolike goɗɗo ɓe hondirali si goɗɗo yiɗi goɗɗo ɓe hondirali sifa giggol fenade anga wondale yo gorko a wondale debbo je t'aime mine yiɗma ɗum feeta yara gara woro waranno
miɗa hoolima an huwondirami rondo yo noon juuɗe ɗe kono wonde a yiɗi ko giggol ko conséquence won tagi c'est à dire ko e nder frottement e nder mouvement giggol arata ko wiyete ko giggol ko ina humo gongol e penale ɗe hoolare kadi ko waka zalika aray ko e nder golle so la patience a vie kono e kanene gawta hoore ka musiɗal fotti hoore ka bum jogo hoorde c'est-à-dire le religieux kanko waylitay woni fi hon ɗum yaarugol no duwira noon ko golle ça demande du travail joni noon golle ɗe il n'est pas prêt voilà ɗo heɓa ɗaɓɓere jawdi il faut de la patience il faut du travail be waɗa yana immo il faut du temps donc ko ɓay ɗum ɗon no ton bon ɓe suɓi arnaqueur kanko o raɓɓinɗinay woni bon, le religieux comme c'est un arnaqueur il arnaque les croyants tu ne dois rien payer a doit ka yoɓde fi hunde fi juulugol fusa tu dois rien payer yo goɗɗo yottindina e ma tu dois rien payer si tawi a doit yoɓde hendu ndu wonɗa fofde ndu tu dois payer a doit ka yoɓde hendu ndu wonɗa fofde ndu aɗa yo yoɓde non c'est un cadeau o waɗi sinna faman cha o siɗa faala foofa sa faala kadi be arrêté siɗa faala wuura siɗa faala iɗa wawi wartade tu dois rien payer donc lui il a compris il faut un travail alors là il va renverser o waylita hande kadi ko yela ko duwawu ko kulol c'est zéro andinima noon na ya nanmiɗa haala ɗo fi religieux yaha sappoɗa moko baaɓe mawnuɓe tedduɓe inna ko ɓen religion palpate Allah dandu yimɓe wonde tawa ala e maɓɓe noddoɓe e laawol Allah no la na ñamoɓe huɗo to wona ton ɓala ko ɓe gala. Merci mon frère Kouyaté Amara. Merci mon frère. Bonjour. Merci monsieur Kouyaté. Minni le religieux yauka église ça a été renversé. Yauka synagogue ça a été renversé. Yauka mosquée ça a été renversé. Ko ɓuri hewde ko 95%. Ko ɗum waɗi leyɗele faalaɗe développuɗe ɗen hannde ɓe ƴette woni religion ɓe naata ɓe ka nder cuuɗi ɓe ferma ɓe ton ɓenna hay hawa mon gonta yaltu ka laawol sakko goɗɗo ɗaano là ils vont se développer e ɓe tekke si tawi ko Allah konko fekka e ɓe tekke yo woni ko banaade makko droit de l'homme e ɓe tekke mi filli to bir leyɗele wonde immaɗe ɗen fewno ɗo ko beɓe yaɓe nanga religieux yomɓe naatamo ko hawa makko yaltata nder hatta nder ton hara yiidowo makko on koye ara sotta naata ɗum haray ko annade hoore ma kala ko wiyete public taw wiyeto par ce que a nafoore honɗum il travaille pas il fait rien il travaille pas. Donc ƴetten noon toɓɓere men sakkita on nden angal waɗugol thérapie ɗum ɗo woni bonnude dewgal ma ngal bonna cellal ma ngal bonna laamu ma bonna politique ma o bonna tout parce que no laaɓi c'est clair en waylito piiji ɗi c'est tout yon noon sa ndaari yimɓe ɓen ka taskike ɓe moƴƴa a tawa tiri ɓe faala ki yangi ki boni yangade ɗo fof ko gurdam niwiɗam ɓe faala wallahi
sa landike gorko e debbo sa yi hiɓe doga hiɓe lakke hiɓe sa'o hiɓe sonji sa darimo moƴƴa parce que ɓe waɗani yimɓe thérapie buy leur seul objectif c'est de bien vivre mais kono laawol kaɓe woni rewde ton ɗum e gurdam newiɗan no woɗɗodiri c'est à dire no luutodiri ɗo e wo joni saare no funnange hiɗa yarde hirnange ma goɗɗum no e junngo ma hiɗa ɗaɓɓirde goɗɗo. Merci mon frère Barry Aliou, ça c'est un de nos clients, il a été ici, merci Barry Aliou. Le grand immobilier, je crois bien, il est dans l'immobilier, merci beaucoup, dans les affaires. La joie de vivre, ko ɗum fof ndaɓɓude goɗɗo darna ɗo États-Unis, goɗɗo doga ɗo ya Europe, goɗɗo doga ɗo ya Angola, goɗɗo kala ko yiɗa goɗɗo waɗa ɗo arnaque, kala façon golle noon sa a jooɗodi e makko a taskike mo moƴƴa ko tampere on dogude mais si a andi ko wonɗa dogude kon a anda yiɗa yawde naata e moɓa jawɗe tawa jagga ko ɗum woni tampere naata e wondigalji jaa ko ɗum woni tampere andi a dugu hunde ɗen a waɗali ko Allah wima ko Allah inni janngu hunde ɗen religieux ji ari ƴetti deftere jangirnda a jangi deftere nden seeɗa yaagari janga heyi ko ɗoygol kala bane adama ɓiɗɗo gorko mo yiɗa si haali ko yo goɗɗo nantin si nano wattan yiila ko frappe si a haali no duwa nanede hara kadi no laaɓi andu fenande no ley to goɗɗum no suuɗede si tawi an goɗɗo haali an a famata ko be goɗɗo famine yaade non c'est pas clair sa yeeyi ka jaw ka karam ko baati o haala yaalaji jirɓuɗi tu peux rien comprendre ko be landitoɗamo si capta cher yaw kam mocco bombe jentoɗa ils vont parler des conneries tu comprends rien jento politicien ɓe ko haalde kana ils vont parler des choses tu comprends rien si laaɓali tum fenande no ley ko ɗum waɗi si Allah inni annabaɓe yottine haa ɓanga ko ɗum nelaɗo sino yottinde ari si ɓe yewti ɓe fillitoto si ari nde ɗayiwa ɗon tawi no laaɓi boyi joni noon ɓay famaka ɓe wayliti eɓe dogude noon ɓe ɗaɓɓa ko hunde nde ɓe anda fi mum donc eno ko woni donc ɓottu comment dirais-je gurdam moƴƴa wona e darnugo cuuri jani cukka yiwo folitiro koɓe jokki ɗo ko ɓuri jaasude ka hoore leydi ɗo fuu ko sikkuɗo si ɓuri goɗɗo haray o barki ene ɗaɓɓude taafukatina ɗo ene ɗaɓɓude jaasuɗo ko sikkuɗo simi ɓuri baba goto an suudu simi ɓuri goroɓe am ɓen cuuɗi ma matériel haray mi barki ko neɗɗo jaasuɗo non hiɗa jaasi duuɓi temedere ɓaawa hikka harayɗa ɓuri ɓe oye no yurmi ewti ka feeta wonna ɗum o joie de vivre mo wonɗon dogude ɗaɓɓo na e fe ɓurgol goɗɗo ça fait pitié ko wonɗum addi ɗum ko yimɓe ɓe gollata ɗuuɗi yimɓe daaroɓe ko yimɓe waɗata ko ɓay yimɓe ɓe ngala gollude ko ɗum waɗi kala coñcu ngun wattiɗa auto ngun soɗa no woodi ndaaro les gens ne font rien ne travaille pas ko angal golle ko ɓay yimɓe ɓe ngala golle ko ɗum waɗi hiɗon mari ndaaroɓe si golle no woodi an e cuurirma ma ari personne ne sait même que tu existes mais golle ala ina hono jooɗi no duwo no habbi aray la joie de vivre ɗum heɓotako e jogagol otowi ɓurgil hulɓinade ɓurgil labbede impressionner les gens ko ɗum no nawninde coñci ɓurɗi labbede
restaurant ji ɓurɗi fottude, club ji ɓurɗi kelluɗe naatugol e ɗum. Ino gundo on nallata bi gundo on koko wonɗon ɗaɓɓude ɗo no heɓo e nder deƴere wonki am kan tawa wonki maki no de joni noon ko ya ɗaɓɓi to thérapie o inni a andi objectif on andi ko ɗum hulanɗa koko deƴinta wonki maki ko fof non joni noon ndaari ko honɗum e golle ko honɗum e wondigal ko honɗum e hoolareji wawata deƴinde wonki maki c'est tout. Kala ko wullimma ɓernde no nodduma lettingo tertago ɗum kala ko haɗi ɗanoɗa windu koye ƴettu bikkande thérapie yande ƴettu bikka jogoɗa ɗum ɗo no adde lammiɗano ɗum ɗo no wullindelam ɓernde ɗum ɗo no tampindelam ɗum ɗo no mo koye fof waɗa nokku gotum hara hawjade fuɗɗora goto a ƴettiɗi fof yahata ndaara ɓurkoye newade waɗugo koye fuɗɗoragoye soñjaji gon toon ko yimɓe on ma soñjuɓe koya blogu ɓe waynodira a yiyey tun a haɓi gotum dongal ngal tawa ɗoytike a yahanay ɗimmum kum haɓa kum tun dongal ngal tawa ɗoytike a yahanay tammum kum tun 4 5 6 koyɗo mutanay hoore makko par ce que ko subasement o wonɗa lancude a yiyey tun cuuri ngino waɗa tawa jaga ko fous ko suudu bari ja wonnoma tampinde. Merci mon frère dans la spiritualité Mamadou Kollangel Bapulo Roméo Mamadou depuis l'Angola, c'est l'un de nos clients aussi. Merci beaucoup pour le soutien. Atay minnuma ko wonɗa ɗaɓɓude ko ko yatayɗa yangade ɗo fou hunde wotere pet wonɗa ɗaɓɓude la joie de vivre kono wuurita gonɗa ɗaɓɓade yo non woɓɓe sikka bon ko ɓe cuurinje non heɓugol suudu c'est important, je ne sabote pas, c'est très très important heɓugol suudu, c'est très très important heɓugol oto heɓugol jawdi, je ne sabote pas ça, ɗum no mari darorde mais si tawi noon gurdam maɗa ko ya ɓuru goɗɗo ɗum ɗon ga mi yaltito si tawi an darno suudu ma o ko ya ɓuru oɗa suudu soodo oto ma o ko ya ɓuru oɗa oto ɗum ɗon miɗa andi gonɗum habbi ma wallahi mbiɗa andi ko habbi ma mbiɗa andi ko honɗum habbi ma c'est l'anxiété wallahi mbiɗa andi nawnare habbi man en kande habbi ma ɗo mbiɗa andi parce que là a wartoto a waɗay ko waɗetake a sa'oto tu vas sacrifier ko to waka sacrifier a andi joni ko am calme ko lekki kinno deƴere wonki jonnata la joie de vivre kono si Allah hokkodirima e réussir ara ya heɓi golle a fatay fatande mo fotti e ma tawa yiɗa fati. Merci David Parmer l'infatigable. Ça fait longtemps nous sommes ensemble aussi depuis des années. Merci David Parmer. Qui est là encore? Aïssa Touba, merci PDRG Diallo, salam. Donc haray sa yiwi ɗon noon ara wonkin miijitotoki ɗe ndoga ɗuuɗa sa yi goɗɗo mo yi womo sappo ko waɗi womo sappo ɓe ko France haɗi men fa ko Amérique gana seeɗi gajeɗi ko ɗum mawɓe ɓen kadi haalayno ko jinne ko ñay ko gootum koɗen tan buggo émissaire tadi ɗaɓɓa goɗɗum ka buggo probléme mum inna ko ɗum ɗo waɗi men gayna ino ɓeɗa. Merci Lamrana Sanamaki, c'est un frère aussi, ça fait longtemps il est sur cette page. Kono sappantoɗa yimɓe duuɓi jiɗi watta gadinata jogo wonki wawki miijitade koko mi woni e mum ɗo hande ko hanki mi remi ɗum si mi faalaka remude ɗum ɗon janngo yomi waylu mi rema goɗɗum kono ko ɓeydaadi men foofa ko ɓeyda pa honde tuma duttata e gamen tata ɓum ɗum ko
ko ya jogo ɓernde laaɓunde aɗo noon ko golle an ko iɗa yiɗi ɓural tun saguma kala ko wiyete ɓural ko an alajji en seenike alajji en arti an ko an tun wonata alajji en ɗin titriji penale an ko an tun waccete naya nan goɗɗo gono ɓanti an hay nene goto ma heɓi goɗɗum an ɗum sunnete jogo ɓernde laaɓunde an naya yi sinama no foofa naya yi gollowo ma no watti coƴƴi laaɓuɗi la ilaha illallah gollowo ma wonɗoma gollande ka entreprise ma naya yimo laaɓi fo ko ɗum yeli kala marɗo barki an naya yi leydi ma ndin no ɓutti no yaari yeeso ɓay an a dogi a yalti wona yo moƴƴu alors là c'est des problèmes ça jogoɗa ɓernde laaɓunde mo jogaki nde ɗo ɓernde o nattal janna gollu juulo ha tine ma nden tu fof nde ɓernde nde haalden ɗo sa jogaki nde nattal janna ko ɗum a yiway woɓɓe kal janna ɓenna gonɗum addi o ɗo ko ɓerde makko ne ko an sikkuno himo boni ko ɓeta ɓerde no laaɓi c'est à dire o ala koto e kon naagi contre qui que ce soit an noon hiɗa heewi tooke ɓenna gonɗum hewtini o ɗo nder jakar janna allah innaɓe ko ɓerde nden laaɓi e ko kefeero de ko a wimo kefeero ɓori ko an woni kefeero andade kefeero na leñol may a jogoto ɗengal haalaygal goonga awa ɗo noon mi anndi ɗo siwa laatade o joie de vivre mo mi ari ɗo toɓɓere hattude ɗengal haalay ɗum honɗum goonga kan voilà siko hoore ɓeeɗa ko yo haale siko hoore ɓeeɗa ko yo haale siko telonto fewta e man siko e ɓeeɗa ko yo haale siko no fena toon no fena ɗo sa jogaki ɗengal haalaygal goonga a heɓata deƴƴere wonge ɓaymi andinima fenowo no mari golle fenowo ka yiɗa wuno aani no hundi no miijito no kala ɗo si a haal sa woni haalowo goonga haccuma aɗa e miijitagol marugol winda suuɗa ɗum garde eyi kam a sutila yaltu e fenande nde suuɗata ɓuttina ɓay si a golli gollal ko neeɓa ma yaawa ngal feeñay ɗon gara ko ɗo wonde ngattude hannde eɗen salmina ƴettuɓe tammuɓe fof jenti nawna selli thérapie ɓe anndintinayi kapasu ɗo nawna selli thérapie na waajotoɗo ko waɗowo thérapie mi ahay ɗo woni mi anndinaw konno mi gollata surtout mi ala ɗo fiya change c'est pour cela je vends mes thérapies ko ɗum kala soodowo thérapie no anndi wona waaju ko fiɗen nawnaaje ɗe wonɗon dogde ñande o yimɓe no feetina on no ukka on di'eele ɗe nafata on no duubo on noppi gaande ma nde no waawi ñawndude hoore mum heere ma nde no waawi ñawndude hoore mum yo taw ɗum no laaɓi no deeƴi no foti no ɗaanaade no ñaamde ko laaɓi no bugaade ka yiɗana mbiɗa wuti gorko bugotoɗo ka yiɗanaaka non mbiɗa wuti on gorko annda oɗo yiɗanama tawa ko yo ñaaw bugoɗa an a sonnajo annda o gorko yiɗama yana kan dewgal andi o yiɗama kan dewgal si a nawni point rouge sa hewti ɗon ko to wanama goɗɗo arto a hewtude point rouge thérapie no wawma waɗ par ce que thérapie beyi goɗɗo yewtida e ma be goɗɗo janne piiji gono toon ɗon noon si tawi a memi point rouge aray a feyti personne ko pigirje jani e luukotoɓe e dumboɓe ko ɗum yiɗata e ɗum ko nden ñande andata jagayɗa marno milliard ji ka nder hoore ma nawna selli ko yeeyo lekkele buuri nawnaje mo capanɗe jarati ɗi woni ɗon e dogude ko tuuɗele ko heɓoto e ñaameteeji o ñaametee ko ñaamoton
puuti supermarché waɗaɗi photo ji labaɗi kala ko bane adama moƴƴini si o ɓeydade o waasiɗinay o mankini sa ƴetti ɗo bananaro a ƴetti lemunere a ƴetti concombre a ƴetti tigare no timmitis koko ɓanndu ɗum hatton jini kon tun woni to mais si ɗum bananaro ƴettama jonnama bani adama o waɗindo e nder puutiru ha babba andu hino ton ko nafay ma hino ton ko lorray ma ko konko lorray ma ɗon ɓittinta ɓanndu ndun ha ɓuuri ndi noon nduuɗa ko tuundi ɗo lekkel no wata lowtude ɗum ɗon bisimilla hetta hoore ma an e docteur ɓe wonon esiraɓe donc nawna sindi thérapie tawi ɗa mari son jaka tewgal ma ɗa mari son jaka business ma ɗa mari son jaka musidal ma ɗa mari son jaka miijoji no waylo wonta piiji ɗi anda luupo ma pimbe kikiɗe il faut contacter nawna sindi thérapie des sciences thérapeutiques. Assalamu alaikum wa rahmatullahi